Шукав диверо мален и шукара ленко моново YouTube видео. Одамна нас чержум листа во влог за YouTube, одлучима дијете чера баш со се, со се овде стартинава ко меневе хорија со киклон за 2000 душу дуито беш. Значи, преминаман те джав комо продуценти ко Ники, а ленге деро доба джавете ламе Тале Рикардо, со ка башале гитара ко хорија, ем джав комо прав ко Ники, ништо ове на мен се, значи, тирихен сара мен, по процес ка джав сар смисли на хорија, ем мангава те черен лайк, субскрайб, ем со сте на черен, ке бизо пардо. Хајде мен джавете ка не. Ништа ромален или ламо маре Тале Рикардо и ја канал джаја значи ко амару продуценти ко Николас, ко Ники те слимина Огорија па настави нов влог кет кареса ко Ники Класи. И оке ромале на мен тренуто налази на мен ко амару па ко Ники ко студио. Починаје, значи, тестиминаја гитара. Ача мору пава продуцента Ники. Здраво, брате. Здраво, здраво. Средје. Па хариве, па хариве. Че ме и сима хариве, тие катетера стравинава, кеја соба. Те не би оводаме нисо е дистракција. Пешај тестиминаја, са шука. Ја, значи, ја че шунем сарджала. Ја од ово пакетак тано, значи, мору пава ще мене гитара Рикардо. Мору пава ще мене гитара Рикардо. Те е мухари романтика? А шта? На? Роу, и сичи ко ти веќе. Ама. Манда не и тоа е тоа ромали, на мене кана починате сте имена гитара. На дичкова е таре сердце. Ја. Сте имена гитара, па ќе пробамо редо за снимбе, тега ни ја ви намекнем. Ајде, ајде, мате за бинан, чавани, джало време. Ајде, бураз, мате за бинан, мачер мод ја бутија кана. Бураз. Срана е часна. Ајде, това е да е фија. Ајде, това е да е фија. Ајде, това е идемо, снима се. Мага снима. Снима, е. Иде и пак малко вишинјано случаје. То е то, бе, брате мој. То е тај Рики, велика легенда. Дико, тере сраме чо? Тај ги брака на минута. Ајде шо на нешто. И оке Романе, значи, уключуваме виолина и наставина, значи, те слиминаме на канал, мисли на ото слимина, мам, пошле, а? Јави. Оче мору по Рикардо, джи е канал, халя пила, му држава, че еди хенак. Разумене нам. Хобай. А? Ништо, ништо. Ништо, ништо. Мага клик? Шта е, бъде? И конечно Романе завршен джум мене ве парчан добро са сурикена сазно и салјум доки калджумо парчан диго и ајче му право Ники која поможе гама доста о Рикардо неко са с тому право Ники и обса с то брате со се ми на чунко брате дей ќе му ро право Рикардо спремини бете башаля со дуито хоро
И очекујем 31.12. Буш уже Диорија Мандар Андонезо, Антон Ники, Андо Рикардо, Амендар. Да му карите шо не мрат? Окова дуито парче. Ем Рикардо, джам хармонијенца те. Хармонијенца, кај те кутар на неги дадат. Ајде, Рикардо. Тоа е тоа романи на очекинен 31.12. А ме панари, па кој нама виолина ка тем, као дјавинао влог Ковордај ли чере. Ем, дикаја ми кај са Ковордај ли чере. Пенджум, као дјавинао влог, ам Ковордај ли анди соба, али ка черам ти чере ка ти чаренца. Испадини ко хајба. Кашу нама им чере, лайк, субскрајб, ем, ка дикаја ми кој овер влог, ка сте ми нао спотија. Поздрав, Мандар Андонезо, Андоники, Мандар Рикардо. Ciao!